Ütü hasırdanan efirge sonunlar studiyağa Tatiana Filipova. Prezident Vladimir Putin Rusya IT kampanyalarga saňa şepşetileri körör jahalga ili battada. Ol kurduk sonun arayılarga beriller granga sıllata büdjettan üptirilliga. Akreditovanay kampanyalar ülehitteriger olara ruslobiyaların tupsarıga wanna hamnastarı ürdürüger öyöbül körüllüga. Etni serge ıyaqıl oğuran kekke jahal tağızda. Ol higar IT ülehitter sürbehette sastırın toluqtırgar deri armiyağa sluspalırdan baskolananlar den tühmekkinde. Россия правительство та санкция кемигер эби болмочыны лыга. Ол егер сылу устата самай надала хонна уталытылы бат роскокка үбү хаттан үллерер бырап кирега. Бутухунан премьер-министр Михаил Мишустин эгиндерде. Салаячы үбү көрүү саңа түхүмөгө сагаланмытын этте, итен Россия локтоктор харчы оннугар күндү металлары атлаһалларга сүбеледе. Маны сергекини саңа мерелер билегиндерде. Холобурга IT компаниялар киллерер үптерин уонна бери беркелерге ыйтарнолуктарыттан үс сылга басколонуктар. Барбытылыстыва бизнеске активы кранысса тагыр көмүскүргө көмөлөйөгө, ону серге регион баластарын кытта нолук төлөбүргөр болжогу ухаттырар бираптаныга. Жокускайга лёхмега нюрбага черискеге нюрингрига полярнега ус нярага көтөр түхөр балаханы икки тыгынча сүрбөт түөт сыл бүтөр дери сүргүтөктөрө. Үлени магистральный инфраструктураны кеңейтий келин бланыга сөптү бехендерен тери яктыра. Этини серге мирнеге саңа аэропорт комплексын туталлар депутатская хандыга сангар бүлү белайгара аэропорттарга объекттери тупсараллар. Алтыны сагланыр дери полярные авиалинии компания черискей орто халыма жокускай хайыскаларынан рейстерин урууга отон Нюрба аэропортугар көтүүгө качактар керектир. Республикадагы онкологический кин тутуута бүгүнкү күнгө 6-11 сентте. Эбиекке дорубуя харыста болгон национальный барыл ийтинен халбыт үлөгө ылыстылар. Кабелине сетими тардаллар, гипсокартон эркиндери турураллар, салгын ахар сирдерин чочуяллар. Онна датын үлөнү ыйталлар. Урагай исүрүмөнүгөр сүйсүрбө 6 үлөхит турулар. Санаттакка искенем тиркин стационары агын туран сүйс агын койкалак. Опсая сүрбө 5 сыгынчаттан такса квадратный метр эннек. Сақа асысыр сүй суынна ие сылынан республикаға жекерген бизнесін сайынырар кейіне арияқтыра. Бұтығынан сақа сірін жақталларын 15 сейхегер ехетіндерділер. Мұньяққа жекерген терілтеті ден өйді бүлі соқуынынан бігергетерге итеннен олық, әрехемін олық тұрға пилотнай бірайығытер еққа ден әтейлері келдерділер. Сессияға социальный, урбан, креативный индустрия бапростарын сделана в Якутии бренді сайынлары тула кепсети барда. Тәрәхін кітатчылара 15 сейс резолюциятығар түмік докмоны ылынылар. Жокускайга жакталлар сиестере ити курдук салганар, хотугу агаяк саннаак нуроттар театрдаргар, эн хайда холорогун артика кахайката деген сессияга бүгүнкү күннөгү кыгалгалары итенне сайды саңа солунту буларга ага скепсити барда. Мактал суруктары конкурс кыйлактаргар дипломнары туттардылар. Сессия иннине ил түмен депутаты Елена Галамарёва үлөлир бөлөгө недели устата артика улустаргар сылжан, үөрэх медицина ники хардытын, төрүт жаргы сайыннары, историяны сөргүтүү, таңнар таңгы келер көлүнөгө кайдак тиредерге олоктоктор кытта көрсөн арас тамнагы үлени ыпта. Онна артикл устарын агы сүйстен такса кие кытынна. Биги рекомендация бит үлдак кен, онна ол рекомендация би туту хайды бит ие. Би ту хайды бит бу котого эргимте олого төрөт жерге кытта хевестеген, онун Российская Федерация тамгар диета батын тухунан хакуналлык тахты. Аны таһанан Российская Федерация таһамыгар эр жомут дробиетин харстырга туз келим программа бар болуктакты. Нюрба улуугар жогос авиация өкмөтүнөн кыл сүөл аксанын агыллар. Үлени биологический ресурса ураты карыстанар сир дирекциятын специалисттери криолитозона биологический кыгалгаларын институтун катары колбаны талдар. Учот тугунан Роман Савинов сюжета. Туяктак ыты сүрдүгөр курдукчтар маннык авиация көмөтүнөн кыыл аксаанын агаын чакчы көрдөрүлөр берер. Быйыл Нурбалуу Хабейтин бюджетинен 1 миллион 304 агыстыгынча солкобой көрөн бу тарехини ыгытар. Биологический ресурсалар урата карыстанар айылгалак сиддер уанна аан айылгалар дирекцияларын. Этенне крилиата зона биологический кыгалгаларын институтун специалисттери Нурба сирин уотун үйөнөн телекөтөн каз бирди кыыл аксаанын агаан кумакыга тиянеллер. Недропользователь данных активно катанерлер, газовые месторождения данные, разведки, геологические разведки, которые мы уже делали, вот у меня это беги
антропогенный воздействие, ну, на промышленное воздействие, на табле, какие-то, кто-то с потенциалами говорит, что улахан хором не так круто, но на так сын хэвин оценкалыр бар отчет полар, блин, бе, исходные данные бутыла, это хас кыллах бутын, хас таяқ таяқ бутын, тавлах бутын, билех таяқ бутын, тон, кэндеки хас тэгэлнан бе, тэкэлэр көлінлэ гэдэй хаду, күйскеме болан, табу дэкэмен улахан ұрлах боладен, току таяқ бутын. Айлы хырысты бұл инспектордары сыллата серінен сылджан кыл кыхыңыз олын ағын учуот оңыраулар. Оларын бұнима чоп чүкір дөйлілері берер кыға суақ. Онын ішпесерейстер авиация көмөтінен учуоттағын атшабыта үз сылға бейді барын надылағын беретілілер. Методикалық сұлды авиачет методикада. Специальный методика бар. Ол методикадынан оңыраулар барды. Тұқарықы көрбеті фото-видеосионка сапарвазинлақ. Кыдықтаны концентрацияты местами бар, таяқ ақсаны бар, көстір, маскөтірі бар. Өйтет мероприятия түші еден бұдан қолыры. Хылын айы ұйтар земни маршрутын өйтет өскөтін барар болдығына, а өйтетін болдығына абсолютно өйтеттен болыр. Олады болей достоверный данныдыры беріктақ. Мұнтын үс сылғы бейді мандық мероприятия ұйтылықтақ қайандығыны. Авиа учет түмігінен анал формуланан отчет оңғылу, жа отчоғын нүрбол ұғығар түхәлбә қыл сөйл бары жәнкетік көсті. Маныта ғанан аспыт бағардар түміктері ойырылық тоқтырғыр түхі жайбыда әме білден тақсы. Ол түмігір қыллары қарыстырға тұстақ жағалар тақсаларғар бұл учет түхі күз болу. Роман Савин, Федуард Василев, Сағателі Үдінеті, Нүрба. Қағайысты бала ақтарғар от күрімчік болын сөтчеті соқ күстік ағынырыр. Холбон ағыз түхінші туынна оты ұлы ұста сөттіттен Забайкалеттан ағылықтыра. Оты тейі тәрәхінің туғынан мұнияққа арыттылар. Брабытылыстыпы бірседетілін солбұячы Михаил Никифоров Сылджан ұйы кәрді берді. Онны әтілді бітінен ұс алданнар үс түхінші 400 туынаны әбей бұлалары ерденір. Оны тейіге техника росқотын ұваннада атын өріттері тұрорсан мұнияққа туғаннақ бұхары тағысты. Республика бюджетінен туғы перевозка қатшетін түрген тетімінен түргенлік дейдер бейбіт сұрудақ ұлынды бұд. Тойтаққа мүкіндерге бұхары ұлындағынан мүкілін тұтары, аспаққа бұтары, әйте үбі ағы мистетігетті дейхбатындағыда. Үсігінен ұттыда үссі тейбет түгенігер бюджетке бұттиер тағыр өлелер бұттиер үссі үбі көрірге оны чөпчілік т Чурапчыны Хелегер Константиновтар жекерген кәті қағайысты бәтерінен әкке үйкке қығылғаны білбәкке бір бачы жағанан олыр олыр. Кенелерге Яны Седайшева ұлжытады. Чурапчылуға республикаға ұрқысылардан әлбәқ сұспасиялі анын хұрғыр мостағынан кеңнік білдер. Улыс тұру үліхет жоны бағанайда кәті қағайысты бәтерінен ты қағайысты бәтер беге тұрқтақтық үләлі қамсы олыр олыр. Ол көрдің Чурапчын әлеген Константиновтар жекергеттірі оғаларын сеттерін бәйім таннағанын қачияры бастан қаза уанна кролик алан етен сағала бұттыр. Қаза үйті үддәқ тұғала қабит, олы бұрақ қалқалағы жондыр кәлін көрдіған атылағалар. Оныттың сенлерім өбілән еллер, ұнақ үйті өрқалағдаққа қойу күрді кәрәрі, кені жиыра бұтаққай бағайы болар әбіт. Олығын боланы қолы бұра іске үйеске чәпчекетік керер. Қаза тұлығық бұдықталы үйттені өші тұлыға лікпіт. Онына сымық бұтаме бәбік кені, кролик бұтын болағына сағыз күттан ча, мұсустардан ағыламыд түреті бұт, өтшоғына мие әт бар болар. Маңатағынан Константиновтар аспы сылтан түргенлік сетер саланан жарғыран сағала ұттыр. Инкубаторлан бұлырын 15 үндік сымыдың ұқпұттарыттан 12-те, 10-тон бұйыл 10 сымыд тасывыд. Аға бағалық өсті да қағайсуатын кеңетер бұланына бәйдің бағасын атын үлестер. Бұйыл өте инекі бұл айдыттан тоқтамытын қазала бұд. Тетіне епіпі күді еден еқпет. Индиуға ме бұйыл күхін қолуыры едеға қостан бұрын әхейлеме әтенгі бұл ағыла бұллақтары ғыла бұд. Инди күшуе өтеті. Хымнағасы еген оғылар хейділер. Қотамыты кенгеті еқпетін бағара бұд. Оны күлінлер кенгеті еті бұл қотамыты. Тұрғы күрғас оғыран кәсіпі бі. Қадыры ол туқырына ағайық қазағы оттанылы бұд. Бұ күрдің білінгі ұстық кемге түй жыны бәйі қағайысты бөтіндерінен, сүйбейі бітемейінде қағынан елінен жекіргеттерін қағатшыналары керақсы білі ақ. Яны Седалишева, Сақатлы Венета, Чурапчы.
Öksüküleğe öksüyatınan rotor doğurdu huların kiyine masterdar tühülgelerger kubuluydu. Manna bağı u sıranın oğuklar terillen John birden bir kere ölenik erakseyde. Bıstapkattan bir deleğim Екатерина Мосова білгенерер. Семенова Галина Ильинична ден татылуғын олбан хелегеттен. Бұныға чугай таңас текпеді. Кыгыл сагыл тирите каймылах охор уй кергелдах сону таһанан татты талы талбаталан ахтара быстапкага атын да оңоктарын тилери тардан кебистилер. Байы таңастар туасеиттер кыл селеппелер. Өбүгелер бит каханнере маннык таңнан сименен тиктен остон ологу уханнахтара. Томоран тымныга илинен маскерделдере өңүрүк куяска 90 кухурдалары. Ол сылалах үлелерин ологу жагы баалай сабара экен маһынан кыган о нюроңорон Olurgu kepsir ipsir ebit. Ota bir öbür kadar bu maskettekiler eller ete. Ot diyen ağalanlar sühünlerin ahatalları ete. Sir korutanlar bu. Bir oğulan sir korutanlar burdu gıhanlar, burdu günlerenler ayaklarını yüttün eller ete. Öbüge utumun salgan joğurdaq bastıngnara buda sırıyga öksüküleğ kiyinigar karak kaltar yer egetin tüstetler. Mandık berteğe bıstapka korona jana sabardan 2 sıl suburucu terilli betağı. O gınamıran joğurdaq jön iisten ustan bir dökün ililerin arar bataqtaram. Qata össe tepten aydılar tuttular. O lehin masterdar tühülgelerger bardırın suaqtırın ağalan kiyen tutta kepsiyatler. Нам тойтон эсе бихи оңрубут якаһап бот люди лежат кого часкалар а чарандар сет дэвид пискалар тут а дэвид бу мастер дахпут барадын манды оңрулдар Саха узран оңгугун таргатар ис кохоннок тереңге бурядеттан Магадантан Камчаткаттан ондан да атын регионнардан келен үлелерин кепсетлер. Норвот уран тарбагынан айыргар бастатан туран септех условияны олоктуакка кинлери социальный өттүнөн өйөккө ден саналактар. Onu bugün научный конференцияга жүлле яктыра ырытыктыра. Улахан резолюциялын экпут, ол резолюция бүтүн бегеттен үтекпут. Россия правительство тыгар, оннан бу келбит регионнар правительстволарга. Бирген бу хүрдө хырахан кемге беги 2 хустата пандемия бреметер олорду бут. Онон боллагана бу терехинтен беги 3-ге йоттон түмүктери күтөбүт. Ütüye tümük çemçe tülünlüğüne bar John Joğura össe çoçuldan hiyağın. Bilgin Respublikağa 200'ten taqsa Norwood Master'a bar. Kinler kekkelere khan atağına öbüge sedime jaşakçı bıstıbat bolnağın. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Георгий Григорьев, Чокускай. Sarsırdan sonu mutu etinlik. Bugünkü künge sana abıkkı satanının etenge bolun. Anınızkı firga kürsü kalere.